Don atum kardom, pini nangtum pen puthot kenangsot lamthe kethan ponji abang ke lahelo. Ilitum Christian atum prasad mate karkli kaphejo ason ilitum cholong ma cholongle, labangso alam chethan pon sinang. Athe ongdung ahut, ongdung apor ilitum school, college, sai keklem office along, along kaprek kaprek along, ilitum ajirpo jirpo atum pen prasad nangsotpo, mane kechodunlo, mane kechodundedetlo. Lasi ahokpet cholong ma cholongle, labangso alam ilitum chethan pon sinang. Labangso alam klardak pen chiniji le putangte nangtum Bible porhi damnon, 1 Korinth angdengpi 8 angdengso 4 pen 10 anbak le nangtum porhi dam anta nangtum klangdakji. Itip kaporhi chot kali, labangso apot nangtum revise di, batai 68 porhi damnon, klardak nangtum longdamji. Lasi pini son ni son thom apoint an enpon pen ilitum chethan pon sinang. Lasi kroi asong mate Christian atum cholong ma cholongle karkli kaphejo ason. Kecheng pen nanglangdunnon, skip kepin pen ke nangtum klardak chini longpo. Tangte lahelo, kechengsi apoint abang ke lahelo. Angdengso 9 alongsi ilitum langdamlote theklongji. Lake chota ale ave, choche ta thangta ephan nangne. Lasi number isi lahelo, chota ale ave, lapen choche ta ephan thangta nangphan nangne. Lasi chota ale ave ma chodet, ata heno. Athe nangli jongsi chodundetlo le pute, nangli kumlin akardom, kumlin aphan kekroidun abangphu asonsi plangdetji. Chota ale ave, nangli cho pen karjong ingthir plengsetpo. Nangli cho pen kekroi thirklongpo. Lake thangta longle. Lapen chochedet ta ne virdetpo. Ne laso ahormu chochete ne thilotpo. Lata thangta ephan nangne. Lasi labangso ateng le pulo tangte ilitum nangtum munthi non, cholonglo ma cholongle ma. Lapen number hini abang ke lahelo. Itum cholo le pute, karkli ahormu chodunlo le pute, nangli hala karkli ba kumlin aphan akarkli ason le pute, kumlin aphan nangli kekroidun asonsi plangpo. Athe kumlin ahormu aphan kethok ahormu si nangli si chodetji, kumlin ke chothekthe. Athe labangso kumlin ke ningje angho do, ningje thekthe, ano do arjulongle, lapen akeng do kengkam chior thekthe, ari do klem thekthe pusi Lun number 115 angdengso 4 pen 8 anbak ilitum langdamlote theklong. Lasi labangso ateng le putangte ilitum chochedetsi akeme. Lason thaksi number kethom abang ke lahelo, nangli chopo, nangli kecho anut kaprek ta nangthekdun longpo. Hala neke kecho ke, ne ta chota thangthelo. Hala ko palok le kecho ke, hala ko deacon le kecho ke, ne ta thangta thangthelo. Nangli kecho pen anut kaprek ta nangli kecho ason tha nangcheparjandundetji, nangchodundetji. Laso apotsi nangli chochedet nangji. Athe ta chota ale ave pu adim matha damlo putangte, ale ave, chodet chot aphan nangne, lason ilitum matha tahai. Seta ahokpet ke ilitum cholongle. Athe Kebar angdengpi 20 angdengso 4, 5 along le ilitum langdamlo theklong. Ne pen Arnam, badu Arnam ta avelo. Lasi nangtum badu aphan ta ingduk ardom rinon, kumlin aphan ardom rinon pusi hadak Hukum 10 along ta ilitum aphan ikethan nam do. Lasi briefly si neli nangtum aphan thanponlo. Ilitum aphan kecho pen e-ok aphan ale avedetji, kecho pen ekarjong aphan ale avedetji le pulotangte ilitum kecho anpar chochedetsi. lapen chechodet nangpo. Nang sot bor-i-re le amat ne chodetlo. Seta labangso bostu itum chedam sinang. Piso pangri alongsi neli dunlo putangte neli pho-ok choche. Ba neli ajat ok ta choche. Neli ke vegetarian. Nangliphan nang-arjuji. Ba nangsotji. Oho, neli ke pho-ok choche. Ba neli ke vegetarian. Ok cholongle, doctor nephan nangpu chori. Cholo tangte neli ke labangso keso khai unji. Hala nangliphan nangsot abang ta nangli jongsi lapu chethakdunlo putangte, nangliphan nangpi bor-i-re re. Lapen nangsot bor-i-re re. Thik lason thakthaksi ilitum aphan karkli kaphojo ason ta iphan bang nangpicho bor-i-re re. Nangliphan nang-arjusi bang ta nangpiji. Nangli la lamthe si chethakdun silet ansi nangli chodengdundet, chodet apuson tong ta do. Seta ahokpet hastro pen itum aphan kethan nangji ke lahenlo. Cho pen thang ale ave le putangte ilitum chochodet nangpo. Lapen nangli kecho nangthekdun long pen nokaprek ta nangkechodundetji aphan anparta chochodet ot-edet. Lasi itum kimi. Lapen labangso alam aputhak number isi abang ke lahenlo. Nangli jongsi chodunlo pulo tangte, Jisu Khristo ne pap alar cross athak isi alangli pran chipidetlo. Labangso kachematha angthek ilitum Hemphu an kecho, kangthur sacrament kecho, alangli vi, alangli ok, ilitum kecho angthek, Hemphu an kechodun angthek kekroidam ke thang ale avedetlo. Athe Arnam indunat pusi dak pulo. Alanglisi sining lapen pirthe sitame pinchonglo. Monit pirthe athak khei kedo-an aphan alangli kepejokjisi Calvary cross athak thilo. La jongsi nangli chodundet abang pulo tangte Jisu Khristo aphan kekroi kedeng peme abang kalilang. Tangte lahenlo don atum. Akenangsot ilitum kekroi asong atum kachinidam peme nangji alam eson ke ladak kenangsot. Roman angdengpi 14:7 along kepu ason thaksi, "ভোজন পান ঈশ্বৰৰ ৰাজ্য নহয়." Kecho kejun ke Arnam rat kali. Lasi jasemet ilitum chinidam pen ining chibisi ilitum kachere me do nangji. To lahenlo, neli kethan nang klarkle tahai, klardak pen kachiniji aphan ke nangtum Roman, klardak pen kachiniji aphan ke nangtum 1 Korinth angdengpi 8 angdengso 1 pen ha 10 anbak nangtum langdam parsik damlo putangte klardak alam nangtum longpo. Chorolo, Arnam hirjume nangtum nangpedun.